Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, hnub no ces wb ob niam txiv yuav tawm mus nyob rau qhov na, ces wb los ntsa yam twg os. Tuaj nyob tau ntev ntev lawm ces muaj muaj yam twg ntau ntau na, tsis muaj ib yam dab tsi tseem ceeb tab sis mas muaj ntau ntau na, ces wb ob niam txiv ntshai na, hnub no yuav ntshai mus nyob rau lwm qhov, tsis nyob ntawm lub tsev no lawm os. Cov ib xab ib xab no yog cov khaub ncaws na, cov khaub ncaws ces tsis muab chaw tso, cov tum me me ces muab tso rau cov xab no coj mus rau saud ces ib zaug no muab rho los na. Cov peb xab siab siab no ces cov khaub ncaws, cov no yog kuv cov tshuaj na, so kuv cov tshuaj mus na, ces lub tum no loj loj yom. Lub tum no loj loj ces so cov tshuaj mus xwb, tsis nqa lub tum no mus lawm na. Wb mus nyob rau ib lub tsev me me lawm ces tsis txaus tso lub tum no ces nqa cov tshuaj mus lawm xwb na. Yus muab cov tshuaj no so kom tag rau lub thoob no, nqa cov tshuaj no mus ho. Lub tum no ces nws tsis yuav lawm na, muab tso cia rau ntawm lub tsev no cia. Ces wb muab cov khaub ncaws ntawd ntsaig tag los rau theem saud los rau theem hauv ces wb ob niam txiv tsuas rov qab los ntsaig cov tshuaj no na. Kuv ntsaig cov tshuaj ho kuv tus txiv nws ntsaig cov khau na. Cov khau nws ntau ntau heev nws muab seev rau na, ces kuv ntsaig cov tshuaj, kuv tus txiv ntsaig cov khau na. Kuv yeej khuv khuv xim kuv lub tum no kawg li os, tab sis mas wb mus nyob chaw nqaim nqaim ces tso tsis tau na, ces yuav nqa cov tshuaj no mus, yog tias muaj nyiaj no los mam tsuas mus yuav tej lub tum me me coj los rau na. Muab ntsaig tag du lug tuaj muab ib txhia nqa tag mus lawm na, muab khaub ncaws sau tag mus, muab choj lev yaws tag mus lawm na. Ces tshuav cov yam twg loj tsis tau nqa lawm xwb na. Lub chaw wb nyob no nws dav dav, ho qhov no yog lub chaw tshiab na, lub chaw tshiab qhov sau sau cuab tam los txog ntawm no tag ces wb yuav muab khaws zoo zoo cia na. Ntau heev li os, tsis muaj ib yam dab tsi zoo tab sis mas ntau heev li, ib leeg ua ib yam na. Kuv tus txiv rau siab ntso ua ib lub chaw na, lub tsev no yog lub tsev tshiab tsis tau muaj neeg nyob dua li os. Ces hnub no tsis tshua dav yam hnub tod tab sis mas hnub no nws tshiab tshiab thiab txawv ib ob leeg nyob thiab os. Maj maj sau ces muab cov khaub ncaws no sau huv si lug lawm rau hauv av no xwb na, ces mam li khaws ib daim zuj zus na. Ces ntau ntau heev los tab sis mas ob leeg ib leeg khaws ib yam ib leeg khaws ib yam xwb ces khaws sai sai na. Kuv tus txiv ces nws mob mob ko taw na, ces nws ces ua ke so. Tej khaub ncaws no tsis muaj ib yam twg zoo na tab sis mas yog muab sau li no ces nws